Мубарак, гьуьрметлу юлдашар. Чи культурадин работникрин сувар я. И суварда куьн виридаз рикӀин мубаракзава. Инал алай чи работникриз, алачирбуруз, виридаз Аллагь, къуй дуьньядал сагъвал хьурай Аллагь. Куьне гьамиша халкьар шадарнавайди я, шадарзавайбур я. Культурадин работникри къуллугъзавайди я вири чпи районда авай, хуьрера авай агьалийриз, культурадин рекьяй. Аллагь сагъ хьурай, мубарак хьуй Аллагь, сагъ хьурай. Сагърай Аллагь вири. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар. Салам алейкум, гьуьрметлу коллегаяр. Къе 25 лагьай март, 2021 лагьай йисан. Чи районда мад са вакъиа кьиле физва къе. Культурадин работникрин югъ я. Къе культурада кӀвалахзавай вири чи ярар-дустарин, чи коллегайрин, чи вахарин, стхайрин югъ яз малумарнавайди я. Тестикьарнавайди я акьван чӀехи сувар, жегьил сувар я, чи сувар, вучиз лагьайтӀа са 10 йис я, чи культурадин сувар тестикьарна президентди. Гьавиляй заз мубарак ийиз кӀанзава квез виридаз и шад гатфарин гуьзел югъ, чи сувар. РикӀиз кӀанзавайди анжах са кӀвалах я, къуй квехъ чандин сагъвал, куь рикӀера шадвал. Куьне зегьмет чӀугвазва, куь зегьметда еке агалкьунар хьурай. Гьар са касдин веледрикай рикӀ секин хьун чи мурад я. Сагърай куьн, гьуьрметлу чи дустар. Азиз дустар, гьелбетда, чна дамахдай кӀвалах ам я хьи, къе чи пешекарвилин сувар тебрикиз атанва райондин руководство, кьиле Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Гьелбетда, куьне чи патал, чун патал, культурада хиле кӀвалахзавай работникар, культура мярекатар тухун паталди чӀугвазвай зегьмет лап екеди я. Сагърай квез, чухсагъул. Сагърай, чухсагъул, лап еке туш. Алахъ ийизва чун. Гьакъикъатда, дерди балаяр, медениятдин виликай тӀимил туш чаз аквазва. Амма сад лагьай сефер я чун санал ацукьна, нисинин вахтунда ачухдиз са хизан яз медениятдин чи пешекарар ва администрациядин векилар ацукьна, и мярекат, пешекарвилин сувар тухузвайди. Иниз килигна, гьуьрметлу медениятда кӀвалахзавайбур, чи пешекарар, чи культурадин векилар, за квез чи администрациядин патай, депутатрин собранидин патай рикӀин сидкьидай куьн пешекарвилин югъ мубаракзава. Гьелбетда, культурадин виликай месэлаяр зурба я. Куь себеб яз чаз гуьзелвал, гуьрчегвал аквазва чи халкьдиз. Куь себеб яз акьалтзавай несилдал чи медениятдин тарих, ирс, чи сенятар, чи манияр, чи ацукьун-къарагъун, вири инсанрихъ галаз алакъалу тир тарихлай тарихдалди, девирлай девирдал атанвай хъсан, гуьрчег, гуьзел мярекатар амукьзава. Аниз килигна, гьар са гьукуматди кьилин месэла хьана кӀанда культурадиз артух фикир гун, культура вилик кутун. Квез аквазва хьи, эхиримжи Владимир Владимирович Путин лагьай ихтилатрини гьа фикир авазва. За чидай гьалда шартӀар дегиш жеда куь, шартӀар дегиш жеда райондин материально-технический гьакъиндай ва маса ихьтин квез гьуьрмет авунин, куь лайихлувал къейд авунин шартӀар дегиш жеда. Куьне инсанриз гуьрчегвал, гуьзелвал, рикӀин архайинвал, рикӀин сабур арадал гъизва. Куьне зегьмет чӀугвазва чи халкь патал. Куьне зегьмет чӀугвазва чи инсанар патал ва чна куьне хуьзва чи бубайрин ирс, гьам агакьарзава акьалтзавай несилдал. И мумкинвилерикай менфят къачуна за чи ветеранриз мубаракзава. Чи район гьамиша культурадин рекье вилик жергеда авай район тир. Исятда чаз кӀанзава куь агалкьунар, алакьунар мадни артух хьана. Куь гьар са кас, куь хизанар, куь багърияр Аллагьди хвена. Абурукай куь рикӀ динж хьана. Квез кӀвалера ахьтин эсер гурай, Аллагьди куь багърийри, куь юлдашри, куь хизанри ашкъи жедайвал, гьевес жедайвал. ГьакӀ хьайила квезни регьят жеда кӀвалахиз, чи райондин агалкьунарни артух жеда. Мад сеферда, гьуьрметлубур, чи медениятдин иштиракчияр, квез куь пешекарвилин югъ мубаракрай. Лап шад я зун къе квехъ галаз санал куь шадвал пай авунал. Лап шад я зун куь инал санал акунал. Лап шад я зун куь арада авай гьуьрметдал. Четинвилер ава, ну, амма ихьтин дережа авай инсанар аваз, гьа четинвилерни кьилиз бажармишиз жеда чавай, квевай. Квез Аллагьди къуватар гуй, квез Аллагьди сагъвал гуй. Мад сеферда квез пешекарвилин сувар мубаракрай, азизбур. Нариман Шамсудинович, куьне кьабулнавай постановлениедин бинедаллаз чи работникриз савкьватар гузва, яни почётный грамота ва благодарностар. Почётный грамота администрации муниципального района. Награждается Балиханов Балихан Абдулманафович, руководитель Юхари-Картальского филиала центра имени Тагирова. Награждается Меликова Гулангерек Бубаевна, заведующий читальным залом Центральной библиотеки. Еке зегьмет чӀугуна культура вилик тухуна. Благодарность. Награждается Рамазанов Абдулвагьаб Абдуллахович, преподаватель районной детской художественной школы. Награждается Сейфуллаев Мусаиб Асамудинович, преподаватель районной детской музыкальной школы. Нариман Шамсудинович, почётную грамоту Министерства культуры Республики Дагестан. Награждается Наврузов Зейнулла Хайрудинович, руководитель Карчакского филиала Центра традиционной культуры народов России имени Тагирова. Мад са награда хтанва чаз профсоюзда. И почётный знак гузва Тагирбеков Гаджимет Велиметовичаз, заведующий учебной части детской музыкальной школы. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович, квек еке агалкьунар хьурай. Исятда чна сегьнедиз теклифзава чи ансамблдин солистка Селимат Гьажиева. Тамамарзава чи шадвилин мярекат, чи пешекарвилин югъ. Ва еке гьуьрметдалди за микрофондихъ теклифзава райондин администрациядин культурный отделдин начальник Бабаханов Майрудин Бабахановичаз. Буюр. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу коллегаяр, къе дугъриданни чи ихьтин пешекарвилин югъ я. И югъ и йисан къене жезвай са югъ я. ГьакӀ ина за квез и югъ, къенин чи пешекарвилин югъ, рикӀин сидкьидай мубаракзава, квехъ чан сагъвал хьуй. Чи алатай йисуз икьван туькӀуьр кӀвалах ятӀани, чи арада чаз гьамиша даях тир, дамах тир, куьмек гузвай инсанар са шумуд акъатнава, рагьмет хьуй чпиз. Начагъзавайбур ава, Аллагьди куьмек хьуй чпиз. Куьн сагъ-саламат хьуй, куь хизанар сагъ-саламат, куь хизанда сагъвал, шадвал, битавал хьуй, куь веледрикай куь рикӀ динж хьуй. Куь рикӀер шад хьайила, квевай халкьдизни, амай инсанризни шадвал гуз алакьдайди я, им гьелбетда кӀвалах. Культура лагьайла, чи са бязи инсанриз акӀ ава культура са иманияр кьуьлер хьиз. Культура икьван чӀавалди, са шумуд агъзур йисуз инсанди вичин гъилералди, вичин кьилелди, руьгьдалди арадал гъанвай шейэр виридаз ибуру санал культура лугьузва, цабуруз руьгьдин культура, муькуьбуруз шейэрин материальный культура. ГьакӀ хьайила, чи халкьдихъ авай, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, халкьди икьван чӀавалди арадал гъанвай вири шейэр инсанри, чи халкьди, лезги халкьди, гьабур хуьн, гьабур мадни вилик тухун, къвезвай несилрихъ агакьун, им чи эвелимжи буржи я. За фикирзава, заз чизва, чахъ ава гьахьтин къуватар, гьабур хуьдай, гьабур къвезвай чи несилрихъ агакьардай. Гьабур агакьардай сагъвални, шадвални, ихьтин гьевесни куь чанда гьамиша хьуй. Мад сефер квез виридаз мубаракрай, сувар. Гьелбетда, и алатай и йис чна кьуртӀа, чи райондин культура паталди ихьтин хъсан кӀвалахралди лишанлу хьанвай йис я. Чаз гьакӀ ина ихьтин адаз и чи республикадин Министерство культурада хтанвай са хейлин ихьтин грамотаяр, почётный грамотаяр, дипломар, гьабурни ава, гьабурукай чаз исятда инал лугьуда Ярагьмед Мирзоевича. Сад лагьайди, Министерство культурыди кьиле фейи, адаз лугьузва подтверждение звания народный, чаз хтанва гьахьтин свидетельство. Ансамбль тавтористов, Касумкентские барабанщики. Имани я гьахьтин диплом, Играй, душа тӀвар алай гьахьтин республиканский фестиваль я 14 лагьай. И дипломди ганва ансамбль тавтористов. Благодарностар хтанва чаз Министерство культуры и по туризму, и народных художественных промыслов. Чи Керимханов Небиуллагь Керимхановичаз. Небиуллагь стхадиз кьуд грамота, дипломар хтанва, мубаракрай, и Министерство культурыди, Родники Дагестана. Има язва Министерство культурыдин, выставка-ярмарка народных мастеров диплом. Ва имана международный фестиваль Горцы и дипломни. Мубаракрай. Мад диплом хтанва чаз Министерство культурыда ва Республиканский дом народного творчествода. Новый формат тӀвар диплом хтанва чи Центра традиционной культуры народов России имени Тагирова. Виктор Ибадуллаевич. Девятый международный фестиваль фольклора и традиционной культуры. Диплом. Награждается Омар Меликов, заслуженный артист Республики Дагестан. Девятый международный фестиваль фольклора и традиционной культуры, диплом. Награждается Расул Абдулкебиров, преподаватель районной детской музыкальной школы имени Готфрида Алиевича Гасанова. Так, гьуьрметлу дустар, алатай, квез виридаз чизва, алатай Яран сувариз чна ихьтин конкурс авунвай тир и милли халкьдин хуьрекрин. Ахпа анал чна эверна пешекардизни вичиз абуруз къимет гун патал, виридан ама гаф, чӀал сад хьана, вири столрихъ ихьтин хъсан гьазурнавай лагьана. ГьакӀ ина гьанал глава администрацияди ихьтин гьадан теклифдалди, Нариман Шамсудиновичан чна къарар кьабулнавай тир, гьар са абур ихьтин пулунин абур гун гьар са столдиз лагьана. Чна столар и по зонам, и хуьрериз пайнавай тир. Гьар зонадай са кас экъечӀна мида, ахпа амай кӀвалахар квез хъсандиз чизва. Къарчагърин зона. Карчагский зона. Алкадарская зона. Ашагастальская зона. Новомакинская зона. Улугатакская зона. Шихикентская зона. Центральная районная библиотека. Виридаз чухсагъул ва аферин. Азим Ризаев. Кьиле сертификат тешкилнава садали руководителдиз, Мавлид Вахаевичаз, ам чна мукьвал агакьарда, ва музыкальный школадин са муаллимдиз, художественный школадин са муаллимдиз ва чи хуьруьн культурадин макандиз. Кьуд касдиз. Буюр, куь Мавлид Вахаевич, санал алукӀна, меслят авуна, а инсанрин тӀварар агакьара. Чухсагъул, сагъ. За тӀалабзава активно квез экъечӀна манияр лугьун, кьуьлер авун. Чи сувариз чна активвал гьамишанда къалурна кӀанда. Чун меслят хьайивал чна и зонайра эверзава, зонайриз, гьана гьар са касди къе тебрикар авун чаз кӀанзава, гьа кӀвалах рикӀиз кӀанзава. Виридалай чавай къакъатнавай зона яргъавайди КӀварчагърин зона. Ани за чахъ галаз фадлай кӀвалахзава, ада чавай патриарх лагьайтӀани жеда культурадин, Зейнуллагьаз за буюр лугьузва, теклифзава микрофондихъ атана, вичин рикӀе авай тебрикар авун. Чи медениятдин пешекарар, квез виридаз къенин югъ куь пешекарвилин рикӀин сидкьидай мубаракрай. Гьелбетда, культурадин, медениятдин работникар чи ибур марифатдин вини тир дережа авай, алакьунар авай, халкьдин гьарада авай, квачӀилай чӀехидал виридаз тербия гузвай инсанрикай я. Гьадахъ галаз сад хьиз, квез мад сеферда къенин и гуьзел сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Квез чандин сагъвал хьуй, и дуьньядал ислягьвал хьуй, веледрикай рикӀиз регьят хьурай. Гьадахъ галаз сад хьиз, и гьавадик къачузвай нефесдикай, чиле гузвай ризкьикай квез дарвал такурай. Куь чан сагърай, куь кӀвалахда мадни тир агалкьунар хьурай. Сагърай. Чаз Зейнуллагьа лагьай тир, вичи къе чи суварин юкъуз са мани я. Диз эвичӀайла, гъиле кьадай гуьлан тӀуд я. Къацу багъдиз эвичӀайла, гъиле кьадай гуьлан тӀуд я. На викӀегь хами я, вуна зи кар хьана. Гуьзел ярдиз гуьзелвилер абур адаз ганвайди. Гуьзел ярдиз гуьзелвилер абур адаз ганвайди. Яр кьумрал я лугьумир чаз, ам рекьини кӀанавайди. Яр кьумрал я лугьумир чаз, ам рекьини кӀанавайди. Беневшади цуьк ахъайна, цуьк ахъайна пешкамачир. Беневшади цуьк ахъайна, цуьк ахъайна пешкамачир. Са гъвечӀида дамахарда, вичиз бегьем яшавачир. Са гъвечӀида дамахарда, вичиз бегьем яшавачир. Къизил гуьл ТӀарун мани яни лап. Аллагьди хуьрай куьн. Гила мад чна са зонадиз гузва, гьамни чавай са акьван, яни трассада авай чи зона я, гьана авай учреждение культуры, гьана чи вах авайди хъсан, вири уьмуьр вичин культурадиз бахшнава ва гьелбетда, вири чи неинки са чи районда, гьакӀ республикада, Махачкъалада ихьтин шад мярекатра иштиракзава. Мерзият Амаханова, буюр. Заз къени и чи культурадин югъ мубарак ийиз кӀанзава чи вири работникриз. Къуй, я Аллагь, чпин кӀвале гьуьрмет, берекат, чпин чан сагъ хьуй, дуьньяда ислягьвал хьуй, виридан балайрикай рикӀиз регьят хьуй, чан сагъ. А вун паталди исятда, Мерзият, Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликова мани язва. Сара, буюр, чухсагъул. Гьелбетда, вирибуруз квез гьуьрметзавайди я. За еке гьуьрметдалди исятда микрофондихъ теклифзава райондин художественный школадин руководитель Ямудин Касумович. Мубаракрай суварар. Чухсагъул, Ярагъ стха. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу культурадин работникар ва чи атанвай администрациядин мугьманар, сагърай куьн. Заз са дугъриданни исятда къе чи гьукуматда ва чи республикада ва чи районда ихьтин зурба мярекат физва, има чи культурадин работникрин югъ яз. Гьакӏни гьа и йикъаз килигна хьизди, гьуьрметлу юлдашар, заз квез виридаз и югъ мубарак ийиз кӀанзава зи патай ва чи райондин художественный школадин коллективдин патай. Къуй куь кӀвалера берекат хьуй, квез Аллагь Таалади я уьмуьрдин яргъи йикъар хьурай, я Аллагь. И эхирдай заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, чи культурадин работник, чи кинорежиссёр Станиславский лагьайвал, культура ва культура агъуз фейила, цивилизацияни агъуз фейила. Квез виридаз чухсагъул, сагърай куьн, чухсагъул, сагърай. Квез исятда кьуьлер ийидай мумкинвал гузва чна. Гила эхиримжи вахтара за, эхиримжи вахтара лагьайла, эхиримжи мани за кхьенва зи репертуарда. Манидин тӀварни язва хьи, «АтӀудач цуьк». Аранжировщик Зияудин, Гьажиметан гада Зияудин Тагирбеков я. Сагърай. Исмаил Имаханович, и гадайриз чпиз са свободный кьуьлуьдай мумкинвал це лугьузва. Ша чна исятда чи музыкантривай тӀалабда хъсан са музыка. Гьуьрметлу дустар, заз чидайвал, куьн вири шагьидар тир Яран суварин мярекатдин. Анал, яни Яран сувариз лагьай туш, зун ягъалмиш я, 8 лагьай мартдин сувариз чна райондин культурадин дворецда кьиле тухвай вахтунда, гьанални са цӀийи мани лагьана Амар Меликова, манидин тӀварни тир «Чан бажи». Исятда гзаф кьабулнава, мани фенва интернетдиз, адан просмотрар хьанва лап самбар. Гьавиляй за тӀалабзава Амаргай гьа мани тикрар авун къе чи мярекатда. Буюр, кьабул ая, Амар Меликов. Са жаван сес заз бажи, куь рушан гаф фикирзин, къара ямач заз йифиз, музыкальный школа коллективда иштирак ийизва къе чи пешекарвилин суварик. Заз школадин директор, руководитель Казибек Шукурбековичаз теклифиз кӀанзава микрофондихъ атун. Аллагьди хуьрай куьн. Эхиримжи 10 йисуз куьне революция авунва школади, вири мярекатра иштиракзава. Сагърай вун ва ви коллектив. Буюр. Чухсагъул, Ярагъ стха. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу коллегаяр. Сифте нубатда заз къенин и шадвилин мярекат тешкилнавай юлдашриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ихтияр це заз жуван патай ва гьакӀ чи музыкальный школадин коллективдин патай къенин и мярекат, и культурадин югъ чи работникриз мубаракдай. Квехъ сифте нубатда мягькем чандин сагъламвал хьурай, куь хизанда бахт, гьуьрмет, берекат хьурай, куь кӀвалахдин куь агалкьунар хьурай, куь кьилел ачух михьи цав хьурай. Сагърай куьн. Музыкальный чи школадин преподаватель Расул Абдулкебиров исятда мани яда. Ва гьелбетда коллективдикай кьуьлер авун тӀалабзава за. Аллагьди хуьрай куь лелаяр. Сагъ-саламат хьурай. Муаллим Ханчи лагьайвал, исятда ялда хьи, кьуьлер тӀимил ава, кьуьлерни авазва, вири хъсанзава. Амма исятда лацу кьуьл, яни белый танец. Дамы приглашают кавалеров. Килиг чна, национальный музыка язавайди гадаяр. Ахпа чи ханумри чи жигитриз чпи эвер ийиз, кьуьлер ийида, исятда гьа кӀвалахни заз чида гьада хъсан жеда. Чаз чи культурный работникрин активвални аквада гьа кӀвалахда. Етим Эминан гафариз халкьди, чпи халкьди вичи туькӀуьрнавай манидин тӀвар язва хьи, «Дустариз». «Дустариз» тӀвар алай мани квез бахшзавайди Амар Меликов я. Буюр. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай, дустариз, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийирди я, инсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядикай, ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьар арада, гила хелвет хажалатдик кьурада. Дердерикай хабар кьадач чарада, дуьньядин гъам гьижран я лагь дустариз. Бенде авач теклифзава са юлдаш экъечӀна Агъа СтӀалрин зонада. Гьуьсейнбег Гаджимурадов, ведущий солист я ансамбль, народного ансамбля барабанщиков. Абурун рагьмет хьайи дах Абдулгьаким, Дагъустан Республикадин лайихлу работник, гьадан чка кьунвайди Гьуьсейнбега. Зун а кӀвалахдал гзаф шад я, зун абурун хизандин яр-дуст я. Аллагьди хуьрай куьн ва сагърай, СтӀалар чаз гьамишанда багьа я. Аллагьди хуьрай куьн, буюр лугьузва къенин чи пешекарвилин сувариз ви ихтилатар. Аллагьди хуьрай, Рамазан, куь чан сагъ хьуй. Заз къенин юкъуз винел атанвай чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз, чи культурадин кьил Майрудин Бабахановичаз ва амай чи инал ацукьнавай чи вахариз, стхайриз, инал агакь тавунвай вири чи работникриз виридаз къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй куь кӀвалера шадвал хьуй, къуй куь балайрин, куь хтулрин рикӀикай квез шадвал акуй, я валлагь. Чаз кӀанзавайди чи культурадин везифа шадвал я. ГьакӀ я, чун гьамиша шад яз хьуй. КӀвалера жедайбур нубатдин мехъерар хьуй, я Аллагь. Сагърай куьн вири, Аллагьди хуьй куьн. Чан сагъ хьуй куьн виридан. Ана чи фадлай чахъ галаз кӀвалахзавайди, чи вахнавайди Маила Яхъяева, за тӀалабзава вун экъечӀун сегьнедиз. За квез лугьун, Маила гьамани неинки чи районда, республикада кьиле физвай вири мярекатрин активный иштиракчи я. Сагърай, чаз гьам хушни я, гьа кӀвалахзавай работникриз чна баркалла ва аферин лугьузва. Нан са кьве гаф лагьана кӀанзава заз. Квез къенин чи работникрин им еке сувар я. Квез мубарак хьуй, квехъ агалкьунар хьурай, я Аллагь, куь гьар са касдин, гьар са хизандин кӀвале гьуьрмет, берекат хьуй, гьуьрмет авай кӀвализ берекатни къвезвайди я, берекат хьайила девлетни къвезвайди я. Чанар сагъ хьуй, балайрин кьилел сагъ-саламатдиз хьуй, жедайбур шад кӀвалахар хьуй. Гила са багьманчидин руш манини яна кӀанзава. Буюр. Заз исятда Шихидхуьруьн зонада теклифиз кӀанзава, вуж аватӀа Шихидхуьруьн зонада. Сара Рустам, Аллагьди хуьрай вун, чухсагъул чан, фу гудай хва, сагъ-саламат хьурай, буюр. Сара Яр Мирзоевич, сара Нариман Шамсудинович, сара Абдулхан Нурудинович, куь чан сагъ хьуй. Чаз ихьтин мярекат ачухнава. Чи работникар, куь чан сагъ хьуй, квез мубарак хьуй, куь бажар шадвилер хьуй, балаяр бахтлу хьуй. Сара куь. им къадим мани туш. Ну, ятӀани, чаз чун аял чӀавалай чидай, ван къведай мани тир, тӀвар тир Африка. Буюр, тамамарзавайди чи ансамблдин солистка Селимат Гьажиева я. Азиз дустар, и куь тӀалабуналди я за манияр авайди, абурукай сад язва композитор Къагьриман Ибрагьимова кхьенвай «Луиза» тӀвар алай мани. Амар Меликов. Чи далдамчийрин дестедикни квайди я, гьакӀни чи концертдикни квай. Гила чна яргъал тир вахтунда артух инжикриз вач, Шихсаид Шихнебиев, буюр, лугьузва за. чи шад межлис ва килигзава мад зонайра вучиз. Ретягърин зонада за тӀалабзава экъечӀун представителдиз. Гьуьрметлу чи культурадин работникар, заз къенин югъ квез виридан мубарак ийиз кӀанзава. Я Аллагь, куь кӀвале жедайбур шад кӀвалахар хьуй, куь Аллагь хуьдай инсанар хьуй, куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй. Къе чи Ретягский зона Волгодонскда хъсан шад чаз кӀвалах хьанва. Чи викӀегьвал акуна чи работникдиз грамота гана почётный. Им са гьадаз гана грамота туш, гьам чаз виридаз гана грамота я. Вичиз мубаракрай. Сагърай, гьамишанда чун вилик жедайди акъвазна квайди я. Ина чаз чи мани язавай чи вах авайди я, Фаризат. ТӀалабда гьам атана са инал мани яда, чна са кьуьлуьди. Фаризат. Сагърай, сагърай, буюр. Чи вах авайди я фадлай культурадин кӀвалахзавай Пириханум Казанбекова. ТӀалабзава гьа сегьнедиз экъечӀун. Азиз дустар, чи отделдин, культурный отделдин руководитель, начальник Майрудин Бабахановичаз квез ийидай лугьудай са кьве гаф ава. Гьуьрметлу дустар, квез чизвайвал, и Дагъустандин, и Дагъустан арадал атана 100 йис тамам хьанва. Чна чи районда авунвай тир, талукьарнавай тир 100 йисуз 100 мергьеметдин кар ава. И кӀвалахрикай сад яз къенлай кьулухъ и атай, и къенин нумрадай гатӀунна чи Лезги газетдин 100 нумра, гьар нумрайрикай 100 нумра чал хкведа чи райондал. Чна гьабур апарда куь хуьрера авай инсанар авай кӀанзава, ахпа газетар кхьиз кӀанз чпелай, ам чпиз мумкинвал авачир. А са кӀанзибур авайтӀа, фад-фад ахкъузвач, куьмек ийизвай. ГьакӀ ина за куьне виридалай тӀалабда. Къенлай башламишна куь хуьре гьахьтин инсанар кӀелиз кӀанзавай газетар, гьабур авачир ксарин тарар чаз гун, ахпа куьне и чи отдел культурадал жедай газетар куь атайла жедани, ахпа къвезвай ксариз лагьана гьабур хутахна, гьа инсанрал агакьарда. Заз чиз мергьеметлу кӀвалах жеда, суваб авай кӀвалах жеда, гьа кӀвалах чна кьилизни акъудда. Къениндай гатӀунна са лагьай нумра хтана, пака кьвед лагьай, амма нумрани хкведа, ахпа гьар вичин газет акъатайла, 100 газет чна чи хуьре авай гьахьтин агьвалсуз инсанриз гьабуруз пайдалу жеда. Заз чиз чалай гьа кӀвалах алакъа. Чухсагъул. Азиз дустар, чаз Алкьвадрин зонадин представителдиз за теклифзава исятда. Алкьвадар зона чаз гзаф хушни, за квез авайвал лагьайтӀа. Ана хъсан чи работникрин кӀвалахзава, гьавиляй за тӀалабзава гьабуруз атана представителдиз зи патав атана са гаф лагьана. Гуьлпери вахи, чи фадлай чахъ галаз санал кӀвалахзавай зи вахи. Буюр. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, гаф гана. Гьуьрметлу чи райондин кьил Нариман Шамсудинович ва чи культурадин чӀехиди Майрудин Бабаханович. Квез чухсагъул, чӀехи югъ и кьиле тухвана, чаз ихьтин еке столар ахъайна, чун сямишунай. Ва гьакӀни чи коллегаяр, чи пешекарар культурадин. Квез и къенин югъ мубарак хьуй, квехъ чандин сагъвал, кӀвалера бахт, берекат, куь сивел гьамишанда мили хъвер алаз хьуй, куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй. Гила чи зонадин патай тарсана чи рушарихъ галаз са кьуьл ийида. Тарзан, буюр. Так, гьуьрметлубур, заз икӀ лугьуз кӀанзава. Сифтени-сифте чи глава Нариман Шамсудинович чӀехиди чухсагъул лугьузва заз. Любой вахтунда чи Дом культуры работникар, культура любой вахтунда поддержка ийизвай. Я Аллагь, чан сагъвал, рикӀин садвал, хизанда, кӀвалахал, гьина хьайитӀани, къведай, жедай хабарар шадбур хьурай. Чи работникриз вуч лугьуз кӀанзава? Куьне югъ квез виридаз мубарак хьуй, я Аллагь. Куьн исятда гьикьван шаддиз, гьикьван хъвер алаз аватӀа, зи шумуд йис ина анихъ жезматӀа, заз куьн гьамиша гьикӀ хьурай. Гьа идалай винцирекдизни хьурай, гьеле викӀегьдизни хьурай, сагърай куьн вири. Сагъ чан хьуй, веледрикай рикӀиз, пакамаз къарагъмаз квез аквадай ахварар кваз шадбур хьуй.